Ysgol Gymraeg Aberystwyth yw ysgol gyntaf Gymraeg Cymru. Ni ar y safle Mwya'r sy'n 35 mlynedd, ond mae'r ysgol bellach bron yn 90 oed. Roedd yna 7 o blant yma'n wreiddiol, bellach mae 350 o blant yn i'r bob restr. Ni a ddilyswyr, Carol yr Wyl yn 2023, ac ni wir yn edrych ymlaen i gystadlu eto eleni. Teimlo llynedd falle bod ni ddim wedi cystadlu bod ni'n gweld eisiau hynny, felly trial to eleni, a ni'n ffodus iawn yn yr ysgol bod ni bobl fel Aled a Gareth sy'n gallu cyfansoddi a creu alawon a geiriau arbennig fel mae'r plant yn gallu cael nhw. Enw ein Carol yw Anrheg Mwya'r byd. Mae'r gan yn sôn am yr holl gyffro a deimlo'n adeg yn Nadolig, a'n gobaith i gael yr Anrheg Mwya, sef i deimlo cariad Iesu Grist ar draws y byd. Fi yw awdur y geiriau ar gyfer y garol eleni. Dilynwn ni'r un drefen a ni arfer wneud, sef mae Aled Morgan yn cyfansoddi alaw, a wedyn dwi'n mynd ati i drio ffito geiriau i'r alaw, a wedi llwyddo eleni eto i wneud hynny. Rhwng Gareth a fyny, wedi cyfnewid rhyw dros 20 o glipiau sain i gyd, felly am sbel hir o'n i'n siŵr os oedd mynd i weithio o gwbl. Oedd e lot fwy anodd na mae wedi bod yn y gorffennol i ni. Diolch o galon i Mr Morgan a Mr James am ysgrifennu'r galon i ni, ac i Mrs Jones yma yn y côr. Nadolig llawen i chi gyd!